ek zardin, li enn parti dan mo lavi. Mo'nn koumanse, anfin, mo explik ou koumsa, mo'nn koumanse, mo ti pe plant inpe legim, ditin, persi, lake zwayon, kotomili, bred, mo ti pe plante tousala. Lerla, enn zour, enn kamarad ti donn mwa enn po fler. Lerla sa po fler la, mo'nn pran, mo'nn amenn lakaz, mo'nn detay li. Koumadir, mo'nn tir boukou ladan. Enn po la, mo'nn kapav tir enn 10, 15. Ale, ale, sa 10, 15 la, mo rekase sa 10, 15 la, mo fer li vinn enn valer de 100, 100 plan, lerla mo koumans met lor marse. Mo ti enn sofer bis, me letan mo'nn pran mo retret, mo pa trouve ki mo pou al fer. Lerla, mo ti deza pe plant enn de fler, lerla mo'nn koumans plant bann fler la. Ale, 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 koumsa, ek letan, mo'nn koumans ena boukou. Lerla mo panse, be ki mo pou fer avek sa? Ki mo pou fer avek sa? Lerla mo'nn seye, mo ti deza pe vann enn tigit zepis dan bazar, lot, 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 avan mo pran mo retret. Be letan mo'nn pran mo retret, mo gagn letan lib. Lerla, mo panse, be ki mo pou fer? Mo pena rol. Lerla mo'nn koumans plant inpe fler, inpe par isi, par laba. Me bann fler la, li pa zordi pou demin. Li fler la, kan ou plant li, ou plant li lagrin, li pran boukou letan. Dizon pou met enn fler, koumadir, li fini pare, koumadir, vande. Li pran letan boukou. Dizon, 4 mwa, li pran enn plan fler. Mo ti pe plant, plant inpe zepis. Lerla, mo'nn al rod inpe fler dan bazar, enn zour mo'nn ale, mo'nn pran enn po fler. Sa po fler la, mo'nn pran li, mo'nn amenn li lakaz, mo'nn detay li. Lerla, mo'nn propaz li, mo'nn fer li vinn boukou. Ale, ale koumsa, me mo'nn propaz, koumans propaz boukou fler. Lerla, mo ti deza pe vann zepis. Mo amenn enn de dan bazar, me li vande. Lerla, mo pran li koumsa, me lerla, mo koumans al partou, partou, dan tou zardin. Mo koumans al gete kouma zot plante, kouma zot fer. Mo konpran, mo gagn enn lide avek zot osi. Me mo pa dimann zot, nek mo al gete momem. Mo observe momem. Lerla mo gete, aster enn plan fler. Mo kone, mo rod kone kot gagn so lagrin dan fler la. Lerla mo tire, mo tir mo lagrin momem. Mo tir mo lagrin momem, mo sem mo fler, tousala, me li koumsa. Mo pe dir enn ti mo bann zenn, nou, nou ena terin, kan ena terin, partou, partou ena terin lib. Aster ou plant enn zafer, fer koumadir, ou plant inpe legim mem, pa bizin plant inpe legim, par isi, par la, ou gagne pou lakwizinn, ou gagne pou servi. E sa, si li kot ou, ou pa bizin pa pedal bisiklet, si pa rod enn taxi, si pa ki, pou al rode, non, li divan ou laport anplas. Wi, be sa mo dir bann zenn, koumadir, zot bizin met lame. Pa bizin met lame dan later la, koumadir, enn zourne, non. Ou met 2 zer-tan, si pa 1 er-tan mem, li boukou, sa. Li travay la marse, sa. E dan enn 2 mwa, ou sir ou ena leti, si pa bred, si pa ki, divan ou laport anplas ena. E sa, li pou natirel, li pa pou, anfin, pa pou dop li. Li koumsa li ete, pou manze, li pou lot. Mwa, mo enn dimoun, mo'nn fini retrete. Mo'nn fini retrete, me mo pe fer enn travay ki, koumadir, mo gagn enn bon lasante avek sa. Aster later. Later, li enn zafer, li mem ki nouri tou lepep. Si pena later, nou pa pou viv, nou. Me samem, nou bizin pran later la an kont. Pa negliz li, fer li vinn bwa, nou zet lot, lot, lot. Akote pou lanvironnman osi, li pou bon. Samem mo pe dir bann zenn koumsa, zot bizin ena pasians, enn tigit mem. Aprann zame fini sa. Me toultan nou res aprann mem, nou res kone mem, get sa laz ki mo'nn vini la, mo pa ti panse sipa mo kapav fer bann zafer parey. Me zour an zour, aprann zame fini. Zame fini aprann, me boukou kiksoz gagne. Me aprann zame fini sa. Ou devlope, ou trouve dan televizion, ou gete, ou kapav trouve nouvo teknolozi, lot, lot, lot pe rantre. Lemond la, li koumsa, me later osi, li koumsa. Li koumanse par later. Lerla, li vinn koumsa. Sa mo dir bann zenn koumsa, hein, met enn ti lespri ladan. Gete kouma fer travay la. Bon, mo fer sa bann travay la. Mo mama, mo ser, mo garson. Anfin, zot donn mwa enn koudme ladan. Zot osi, zot pe koz de trouve, zot pe fer enn zafer. Zot donn mwa enn koudme. Zot aroz li enn tigit. Me aroze la, nek pez take, li aroze, mo fini instal tou sa. Nek pez take, aroze, li fini aroze, nek zot tegn korek. Me li koumsa. Aster dan mo zardin, ena boukou fler, boukou kalite fler ena. Kouma nou koumanse, ibiskis, bien zoli. Ibiskis ena, ena torena, ena gazania, ena gazania, ena zereniom, zereniom filant, ibiskis, anfin, ena plizier plant ena. Boukou, boukou plant ena. Plant la ena boukou, ena fisia, ena fler garson, tou sort kalite. Zot kone lane pe vini la, dimoun kontan fer zot lakour zoli, zot kontan pe plant sezonier. Me plant sezonier, li, so lavi li 6 mwa, 7 mwa. Me sa plant sezonier la, si ou konn gard li, 6 mwa, 7 mwa la. Me sa plant sezonier la, so lagrin tonbe, pouse par santenn sa. Aster, enn nouvo plant sezonier, kan ou plant li nouvo, li zenn, li nouvo, li pa ankor gagn fler. Li pou gagn fler parey kouma li ti ete avan. Me li koumsa, li res ale mem. Aster, sa plant sezonier la, dan lete, nou kapav plant li de kou. Aster, dan liver, enn lot fler nou kapav plante sezonier mem ankor parey. Fer kouma dir torena. Torena la, li enn plant sezonier li. Li reste zis 4 mwa, 5 mwa, so pli boukou viv, li viv 6 mwa. Apre li fini li. Li fini, plant la fini, me ou gagn par santenn. Kouma mo fek dir ou, sa nouvo plant sezonier la, nouvo plant, li res gagn fler, parey, li pou gagn so fler, parey 5, 6 mwa. Li pou gagn so fler li. Aster, mo nom ou enn de plant sezonier, kouma gazania, torena, geldelou, bann plant sezonier, me sa bann plant la, li fer ou lakour zoli. Ala ena ibiskis, sa osi fer lakour zoli. Sa li fer lakour zoli touletan li. Li pa sezonier nanye li. Me bann plant sezonier, li fer ou lakour vremem zoli sa. Parski li gagn fler boukou, li pou gagn so fler, ou le 6 mwa, me li pou gagne, li pou fer ou lakour zoli, me apre 6 mwa, ou kapav gagn lot plant ladan. Kan enn dimoun pran enn fler avek mwa, mo explik li, sa bot la, mo'nn plante, zis pou, kouma dir, pou donn ou sa, be, me dan ti bot. Me ou, ou bizin al lakaz, sipa ki manier, ou bizin met li dan enn bel plas. Dan inpe later boukou. Parski mwa, mo met later enn tigit mem. Parski aster mwa, mo met konpos pir ek melanze ek later. Me lerla, bizin tire ladan, met dan enn gro zafer, enn gro po. Lerla ou gete ou kouma, kot ou pou gard li, parfwa li bizin soley, parfwa lonbraz. Lerla mwa, mo pou fini dir ou, mwa. Sipa sa dan lonbraz inpe, sipa sa 50% soley, sa ditou soley, non, li koumsa. Lor internet ou gete, ou gagn boukou detayman lor la aster. Lor internet, kouma fer, kouma plante, kouma bizin swagn li, kouma lot, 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 li donn ou tou detay lor la li, internet. Ou pran enn fler, ou amene, li, fler la pe mor, sipa ki li gagne. Aster, kouma ou tap li lor internet, ou gete, sipa li mank delo, sipa li mank later, sipa li mank disel, ki linn arive, ki linn gagne. Me internet donn ou tou detayman, enn par enn. Mwa osi, mo explike. Me kouma ou gagn li lor internet, ou gagn li, li explik ou bien li. Aster, ou pran enn fler avek mwa. Aster, netwaye. Ou bizin netway li, tir tou so bann lerb ladan, sipa ki li pe gagne. Aster ou bizin gete, li pe gagn fourmi. Fourmi, li, anfin, li pou rod viv ladan li, parski li, kouma dir, enn manze, enn fasil pou li, li pena lapenn. Me fourmi la, be, aster kan ou aste enn medsin. Kot ou pou aste sa medsin la, ou bizin dimande, be mo pou met dan fler, lerla li osi pou explik ou kouma bizin servi li, kouma bizin servi. Aster mwa, mo pe dir ou, mwa, kan ou aste medsin la, pa met lor fler la. Fourmi la koumanse dan later, li mont dan later la avan, apre ki li koumans la. Be met medsin dan later, pa met lor fey, sipa fler la, sipa non, li pou gate. Fler la pou abime, li pou gagn sipa ki zafer, medsin la pa dan lafler la. Me medsin mete toultan dan later. Aster, kan bann fler la fer kouma dir li vinn inpe aze, ou bizin netway li, tir so bann fey ki pe al sek, bizin netway li, fer li vinn zoli. Aster bizin pran zafer enn ti baton, pik pik li, pik pik li, lev later la, fer li vinn bon. Aster kan ou aroze, later la desann, dilo la desann. Aster si later la, parski deza dan ti po, kan ou pe aroz li, li dan ti po la, ou pe aroze toulezour, me later la inn dame. Ou bizin lev, lev later la, enn tigit, kraz tou so lerb, ou remet li ladan. Fer kouma dir ou fer enn servicing dan enn masinn, li koumsa, li osi dimann sa. Aster mo ena zereniom filant. Zereniom filant, li enn fler, de zour lapli tonbe, si li deor, li mor. Me toultan, bizin protez li. Pa bizin met enn zereniom filant dan later. Toultan ou met li dan enn po. Kan ou met li dan enn po, kouma dir lapli tonbe, sipa ki, ou ramas li. Ou ramas li, kouma dir kouma lapli pase, ou remet li, ou remet li deor, li koumsa. Me aster dimoun la dir ou koumsa, me mo zereniom filant mor. Me li pou mor mem, parski li pa kontan lapli. Li kontan delo, wi, me lapli li pa kontan. Aster ena enn zereniom, li ot. Me li gagn fler boukou, me li vinn, li fer plan la, ou fer, sa vremem li fer ou lakour vinn zoli, zoli mem sa. Me sa fler la, li dan lapli, tousala, li korek li. Zereniom ot, me tou kouler ena sa. Blan, rouz, grena, anfin, li korek. Me sa, li enn zereniom, li extra mem sa, li vremem li fer ou lakour ge sa. Parski li pa pou res tipti, li vinn inpe ot, fler pou plin ladan. Kan ou get mo bann plant zeraniom, e dayer zeraniom se enn plant komin, koni, bien koni a Moris e a letranze. An Frans, se koni kom le roi des balcons. Kan lete rantre, partou zot met sa lor tou bann balkon, dan bann kwin semin, dan bann makrame e tou. E pou revenir isi, kan ou get mo bann plant, mo bann plant, toultan bann dimoun dir mwa, ou plant, mem pena fler, hein, ou plant, li paret bien healthy. Evidaman, mo kontan. Normalman, bann zeraniom, zot kontan an ete, sirtou kot fer bien so, zot kontan so, me zot kontan enn plas aere. Zot kontan enn plas kot zot gagn ler, kot zot pou kav ariv enn moman dan lasware, zot cool down. Se sa ki fer enn zeraniom res zoli. Aster, mo ena obelia. Me sa plant la, li pa sezonie li. Enn plant li ale, me li kapav pa gagn fler. Fler li pa pou gagne, me plant la res lamem. Dan so lepok ki li pou vini, li pou regagn so fler lamem. Sa li enn plant, li fer ou lakour vremem zoli sa. Sa plant la, li enn meyer plant. Ou get li mem ou kontan. Si ou pran enn ti soley, li koumadir li eklate. E so kouler bien zoli. Kan ou ena plant dan ou lakour, papiyon vini, lot vini, zwazo vini, anfin, li fer ou lakour pli zoli ankor. Papiyon la, enn zafer li rar, ou pa trouv li mem. Me kan ou ena sa dan ou lakour, tou li, tou sort kalite papiyon, tou sort kouler. Ou ena anvi trap li, kouma dir. Aster ou rod li, parfwa, si ena ou portab ar ou, ou rod tir so foto, kot inn poze. Li pou extra zoli sa. Me papiyon, tou sa la, be tou vini. Kan ou ena fler, mis dimiel vini. Mis dimiel la, li, sa li gref ou bann fler. Mis dimiel, premie zafer, kouma li vini, li poz lor enn fler zonn, li al poz lor enn fler rouz, fler la vinn lot model, lot kouler. Li fini vinn, kouma dir, kolorye. Mwa, mo pe dir ou, enn fler kouma obelia la. Obelia la, ou pa pou kapav plant dan later. Dan later, so koudey pou ale. Li dimann enn ti oter parski li enn tigit filant. Kan li oter, kan li pou met li dan enn po inpe ot, li pou tonbe, sa ron li pou fer, ron, me extra zoli pou vini sa. Sa obelia la. Me plante, li dimann bon later, inpe later boukou, tigit later li pa kontan, li kontan later boukou. Dan gro zafer, me li reste, li enn plant, li reste. Me li sezonie, me li reste. Li reste de, trwa lane, li reste, parski li kapav pa gagn fler. Me li osi parey, si sa li finn tonbe anba kot li ete, sa osi ou gagn pie par santenn. Zame ou pa perdan kan fler ou. Toultan gagnan mem. Me nou, nou tret li, pi kouma dir, anfin, nou pa tret li bien, nou pran zafer, nou amene, nou gard li laba, apre 2 zour, 3 zour, nou pou al pran li kont. Me li pa pou bon. Aster mo ena vervenn. Vervenn la, tou kouler ena sa. Ena rouz, ena mov, ena blan, ena grena, me li enn fler, li zoli mem sa. Extra zoli, me sa osi li sezonie. Me sa osi plant la reste. Avek enn lepok, li rekoumans gagn so bann fler, vervenn la. Aster ena fisia. Mo ena fisia, fisia la, li enn fler, li bien dir sezonie mem. Parski li koumans gagne zin, zilye, apre avril, li fini. Avril, li fini. Me pie la res lamem. Dan so sezon, li rekoumans gagn fler. Me li enn fler extra zoli, sa fisia la. Tou dimoun kontan sa. Vervenn la, li enn plant, ou pa pou kapav plant li anba. Ou bizin met li dan makrame anpandan. Lerla koumsa, li res zoli, zoli mem. Me li donn li tou so zafer, plant la pou res lamem. Me li kouler, me sa li fer ou lakour vremem, kouma gramatin ou get li, ou bizin fini kontan. Ou lakour extra, parski sa fler la ki'nn fer ou fer sa, li fer sa design la dan ou lakour. Me fler, enn zafer ki, kouma dir, kouma mo pou dir ou? Si ou ena lapenn ar li, vremem li fer ou lakour ge. E ou get li koumsa, li enn lot mem sa. Aster, pou fer enn fler vinn zoli. Aster, pa nek met later. Bizin ena so later, so fimie, so konpos, so delo. Aster ou bizin gete si pa later la pa ena fourmi, si pa ki, avan ou plante, ou bizin tret later la. Mwa, mo pou tret mo later avan mo plante. Mo tret later la, mo anpes fourmi pou vinn ladan. Kan mo tret mo later, fourmi pa pou vini ladan. Ek enn letan, boukou letan, lerla kan fourmi kapav rant ladan. Me amizer mo later, me toultan mo res trete, mwa mo fini fer enn plan, mo trete. Aster mo later, later, bizin fimie, aster 50% later, 50% fimie, e plis, bizin met konpos ladan. Konpos la, li enn prodwi extra. Ou kapav plant pie osi la, dan konpos la. Fler, li kouma dir enn dimoun sa, li bizin get so lasante. So lasante korek, li korek. Li parey kouma enn fler sa, parey kouma enn dimoun. Wi, aster kouma mo pe dir ou, tret later la. Ou bizin met enn medsinn ladan. Ou ale, ou al kot bann medsinn, ou dimande, mo pou touy fourmi. Lerla li pou donn ou enn medsinn. Lerla ou met dan enn ti laponp, ou pres li ladan. Ou pres li, ou met dan later la. Lerla later la vinn bon. Lerla ou met ou fimie. Parfwa dan fimie osi ena. Kan fimie la osi ena, ou met sa medsinn la ladan, ou bat li bien, soz tou. Lerla ou koumans met ou plan ladan. Li pou bon. Ala mwa, fler inn sanz mo lavi net. Mo kontan plante. Mo kontan, anfin, plante, fer zoli kouma mo pe dir ou la la. Dan mo zardin, kouma mo pe dir ou, mo aret travay, enn bon lepok. Aster enn zourne mo res dan mo zardin. Enn zourne, me sa, mo gagn bon lasante avek sa. Sa, kanmem ki mo dir, mo konsey dimoun ki, kouma dir, zot bizin rod enn letan, enn ti letan, fer enn mouv dan later la.